Puedes hacer Ah, eso párate. por separado. Yo te voy a enseñar las dos maneras para que lo hagas como vos quieras. Si vos lo vas a hacer por separado, ahora en este momento vas a poner el relleno sobre la tarta. ¿Va? ¿Se ve cómo está ahí sequito? Buenísimo, sí. Vas a poner el pollito con el quesito, con el zapallito, con el puerro y lo vas a cubrir. En este Lo momento, dulcito que sale esta no, cocina, es que es tremendo. Hoy nunca vi tanta fila acá atrás. Hoy tengo, mira, tengo una de pedidos tremenda. Ahí vas a poner el relleno. En este caso lo estoy haciendo separado. Si no, esto que yo voy a hacer ahora acá